Уажәы аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Ажәа иаҳҭап урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Адгәыр Гәынба. Хәлыбзиа, Адгәыр. Бзиара бааит, Нала, хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа. Аԥсшьара мшқәа рзы Тҟәарчал ақалақь имҩаԥысыз аицлабра дазааҭгылоит Асҭанда Лҭырԥҳа. Тҟәарчал ақалақь аҟны имҩаԥысит каратэ сито-риу ахк азы Владислав Арӡынба ихьӡ иазкыз раԥхьатәиу атурнир. Уи еиҿкаан Аԥсны абиуарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки каратэ сито-риу афедерациеи рыбзоурала. Аиндаҭларақәа ирылагаанӡа Аԥсны абиуарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа, азыҟаҵаҩцәеи аспортсменцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Владислав Арӡынбеи Аџьынџьтәылатәи еибашьреи Лаҭатәи атрагедиеи ирызку абаҟақәа рымҵан. Иааизакны атурнир иалахәын Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 150-ҩык аспортсменцәа. Атурнир алҵшәақәа шәеилҳаркаауеит ахаҿы аҽнадырраҭара аспорт адунеи аҟны. Краснодар имҩаԥысит зымаха зышьаха наӡам злахәыз тхэквондо азы иаарту аицлабра. Уи далахәын аԥсуа спортсмен Леон Ҵәыџьба, иагьааникылеит актәи аҭыԥ. Убри инаҷыданы Аԥсны абиуарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба дидикылеит, уи иқәҿиаразгьы идиныҳәалеит. Леон тхэквондо азы адунеи дачемпионуп, Аԥсны Урыстәылеи аспорти азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Иара Урыстәыла атхэквондо еизгоу акоманда далахәуп. Ашьапылампылтә клуб Аҟәатәи Динамо ахәмарыҩцәа қәыԥшцәа алҵшәа бзиа аадырԥшит. Санкт-Петербург имҩаԥысуаз Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Пиотр Дементиев игәалашәара иазкыз ахәыҷтәы қәыԥштә турнир аҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит. Афинал аҟны Динамо ахәмарыҩцәа қәыԥшцәа 4-1 ҳәа аиааира ргоит аҭыԥантәи акоманда Каломиаги аҟны. 75 шықәса ихыҵит аҽыбӷаҟазаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Оҭар Ҷанба. Дшыхәыҷыз напы ишьҭикааз аҽыбӷаҟазара иахьа уажәраанӡа иԥсҭазаара иагәылганы иааигоит. Лыхнытәи аҽыбӷаҟазаратә команда ахәмарҩ Оҭар Ҷанба ҷыдала дрызҟазоуп аԥсуа милаҭ хәмаррақәа, аҵәеигәыдҵа, аҽылампыл, ԥсуаҵас аҽырхәмарра. Аҽҟаза имшира аҽны идырныҳәаларц ишьҭахь инеит Гәдоуҭа араион аспорттә еилакы ахаҭарнакцәа, Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада, аспорт аветеранцәа. Аиубилиар излеиҳәаз ала, иааиуа ашықәс азы Гәдоуҭа араионтә еицлабра ихы алаирхәоит, уи азы иқәра шмаҷымгьы. Ҳаззааҭгылаз атемақәа нарҭбааны ишәыдаагалоит ахш аҽны адырраҭара аспорт адунеи аҟны. Абарҭ роуп, Нала. Иҭабуп, Адгәыр. Абзиараз.